大家好，我是阿勇。大家好，我是爆米芳的阿華。啊，歡迎收看英台 Express。 Your one-stop shop for Taiwanese and English language exchange。啊，頂禮拜台灣第一位本土總統李登輝啊，97歲壽終正寢。啊，咱這禮拜毋免揀新聞翻譯吼，這是阿華家己寫的紀念文章，啊，講伊對李總統以身作則的心聲，佮伊家己對未來的願望吼。嗯，因為我原在想講欲揀一條咧講李登輝的台語新聞，結果我遮抄遐反四界看，就是看無一條我佮意的文章，所以我就想講，不如我家己來寫。啊，當然嘛是有參考一寡來別人寫的資料，吼，按呢這馬就請大家來聽看覓，阿勇會共我寫的這篇紀念李總統的台語的文章，一句一句共伊翻譯做英語來。好。李登輝凡說是台灣有史以來上愛讀冊、上博學的政治人物。 Lee Teng-hui might just be the most well-read and learned political figure in Taiwanese history. 伊出世佇日本帝國台北州淡水郡的三芝。 He was born in Sanshi, a village in the Tansui district located in Taihoku Prefecture of the Japanese Empire. 是一个客底的台語人。 And he grew up speaking 台語 in a Hakka family. 細漢時佇媽祖宮讀台語念的《論語》孟子。 As a child, he would often go to the Mazu Temple, where he would recite the Analects of Confucius and the Mencius in 台語。少年時讀魯迅《阿 Q 正傳》的日文翻譯，因為伊袂曉華文。 Later, he would go on to read Lou Xin's The True Story of A Q in Japanese translation. Indeed, he hadn't yet learned Mandarin. 高中畢業，伊買冊已經買七百外本啊！ By the time he graduated from high school, he had already purchased over 700 books. 咱足濟人規世人猶讀無100本冊呢。 Many of us might not read more than 100 books in our lifetimes. 台台北帝國大學予伊讀甲變做台灣大學。 He studied at Taihoku Imperial University, which became Taiwan University during his tenure there. 伊佇美國康奈爾大學提著博士。 He went on to obtain his PhD at Cornell University in the US. 寫彼个論文吼，𠢕甲美國人頒獎予伊，講伊是伊1968年上出格的論文。 And wrote an award winning thesis, designated the most outstanding thesis of 1968. 伊捐萬外本冊予台大做一个李登輝圖書館。 He donated over 10,000 books to the Taiwan University to start the Lee Teng-hui Library. 結果伊家己的冊房猶閣有幾落萬本冊。 And in the end, his own study still contained many tens of thousands of books. Wow. 九十外歲猶是逐工咧讀冊。 Into his 90s, he was still an avid reader. 研研究上新的能源問題，替台灣算看太陽能發電是會好抑袂好。 Even researching the latest in energy production and studying the feasibility of solar energy for Taiwan. 因為伊宋楚瑜規世人欲坐總統彼位攏坐無著。 It was Lee that thwarted Song Tso-zu's lifelong aspiration of attaining the presidency. 因為伊中國國民黨拆做三塊，加親民黨佮新黨出來。 It was Lee that led to the breakup of the KMT, splitting into three pieces as the PFP and the new party. 因為伊政權自中國人總統的手頭交予一定愛講華語的台灣人總統。 It was Lee that allowed political authority to be wrested from the Chinese and given to a Taiwanese president, albeit a Mandarin speaking Taiwanese president. 頭尾無發生武裝政變，無流血。 From start to finish, a peaceful transition of power without a drop of blood spilled. 是伊頭一个講兩岸是國與國的關係。 He was the first to say that cross-strait relations were state-to-state relations. 是伊頭一个講四九族群是新台灣人。 He was the first to say that the immigrants of 1949 were new Taiwanese. 是伊共三民主義統一中國改做台灣已經是一个獨立的國家，目前的名叫中華民國。 And he was the first to discard the idea of unification under the three principles of the people and replace it with the idea that Taiwan is already an independent country, at present named the Republic of China. 這套民進黨到今猶閣咧用。 This concept is still employed today by the DPP. 伊上出名一句話講：民之所欲，常在我心。 His most famous quote is, "I serve with the people always in my heart." 伊予中華民國毋免閣做中國國民黨的中華民國。 The Republic of China, after Lee, was no longer the Chinese Nationalist Party's Republic of China. 若欲接，若欲接續伊的精神，我向望咱未來， If we follow in his footsteps, I hope that one day in our future, 會當予台灣毋免閣做中華民國的台灣。 Taiwan will no longer be the Republic of China on Taiwan. 是一个真了不起的人物。當然，咱攏是希望這馬台灣本土的族群之間，盡量攏愛和諧來同齊生活，變做新的台灣人，這是無毋對。毋過，這馬若轉去看伊彼當陣講出這句話彼个時空，就會感覺這句話實在是講了傷過早。因為佇228的期間，白色恐怖的期間，猶閣有這馬本土語言受著壓迫的問題，其實攏猶未得著一个解決。所以你著若佇這款情形之下，你著欲叫加害者佮被害者愛攬攬做伙，變做新的台灣人，這句話是講了著有較早。嗯，啊你你敢會算這是一種政治讓步？對，按呢講嘛是無毋對。所雖雖然講伊這伊較早做的代誌，咱無一定逐項攏認同，講一定是上正確的。毋過我嘛會阮仔會講這句話，就是咱這馬任何一个人徛佇伊當年徛彼位，攏無法度做了比伊閣較好，攏無法度予台灣民主的進步比這馬閣較緊。嗯，阿華你寫的會非常非常感動。啊，我袂當講較加啦。啊，敢若想欲提醒阮的逐家台灣觀眾朋友，就是台灣的民主的的制度、民主時代是足新的，啊，無像美國抑是歐洲有幾百冬的歷史吼，啊，二二十外冬爾吼。啊，雖然民主有時仔進步誠慢，啊，逐家只要繼續拍拚吼，啊，無啥物做袂得的代誌，我感覺是按呢。嗯，對，就是像我嘛想欲提醒大家，我拄才佇這个文章的上尾幾句仔話，我有講著，這是政權因為李登輝的貢獻，真和平的自中國人總統的手頭交予一个台灣人總統。毋過，這个台灣人總統是一个一定愛講華語的台灣人總統。對，今仔日一个台灣囡仔，若是干焦會曉講台語，敢有可能做總統？無可能。干焦講客語，無可能。干焦講原住民語，無可能做總統。毋過，一个干焦會曉講華語的人，就有法度做總統。這就是一个證據。咱透過語言這个照妖鏡，咱就看甲足明的，講這馬的中華民國毋是一个公平正義的國家。這就是咱著愛接續著咱李總統的跤步，咱一步一步來向前行。愛閣繼續拍拚的部分。對，你若感覺英台 Express 對你有幫助，Don't forget to subscribe, like and share。若有任何你想欲看著阮兩个互相翻譯的新聞，Feel free to drop us a line in the comments。 See you next time。再會。